Hari ini saya akan menjawab pertanyaan sekitar peternakan kambing domba. Ini ada pertanyaan dari Mas Muhammad. Ini lewat email ya. Assalamualaikum Mas, izin bertanya Mas, domba saya punya gejala batuk-batuk, sudah dikasih obat fludoxin sesuai anjuran pemakaian masih belum sembuh. Mohon pencerahannya Mas. Ini Mas Muhammad. Jadi kali ini saya akan menjawab pertanyaan secara cepat saja karena ternyata yang diperlukan adalah apa sih to the point gitu ya teman-teman netizen ya, teman-teman semua ya. Jadi fludoxin itu obat ini golongan antibiotik ya, yang isinya spiramisin. Nah, sedangkan spiramisin ini efektif untuk protozoa. Jadi kalau dia kan batuk-batuk dombanya ya, kalau bukan protozoa ya berarti tidak cocok obatnya ya. Jadi karena batuk-batuk dalam saluran karena gangguan pernafasan itu kan tidak hanya karena protozoa, ada yang karena bakteri, bisa karena cacing, bisa karena virus. Nah, spiramisin ini atau fludoxin ini cocoknya untuk yang gangguan atau batuk-batuk gangguan pernafasan karena protozoa. Nah, untuk teman-teman peternak yang tentu saja pemahaman tentang gejala ini karena penyakit batuk ini karena bakteria, karena virus atau cacing atau protozoa itu kan tidak memeriksa pasien banyak sekali ya. Nah, hanya karena ternaknya batuk. Nah, kalau sebaiknya untuk pertama ngobatin pakai antibiotik oksitetrasiklin karena oksitetrasiklin itu bisa membunuh bakteri maupun protozoa di dalam saluran pernafasan. Nah, kalau dengan oksitetrasiklin ini tidak sembuh baru dicoba yang lain. Tapi kalau sudah spiramisin atau yang terdapat dalam fludoxin itu kan sudah langsung menjurus ke titik tertentu gitu ya. Jadi kalau untuk belajar mengobati sebaiknya dengan oksitetrasiklin karena dia ini broad spektrum atau spektrumnya luas ya, bisa membunuh bakteri gram positif, gram negatif maupun protozoa. Begitu Mas Muhammad dan teman-teman semua. Kalau ada teman-teman yang kurang sependapat tolong ditulis di kolom komentar. Itu akan menambah wawasan saya. Saya ucapkan terima kasih dan kepada semua subscriber, likers, semoga selalu sehat di mana saja, selalu dilindungi Allah dan usahanya selalu sukses.